mansual, ha. Kalau awak mansual, yo, rancak-rancak tu urang karajonyo, nyo dalam-dalam ni. Kan awak se mansual tu ketek. Udah, repot, tu rancak lagi anu. Kenapa padi situ pun siap suai, ah? Tampang, ah. Eh, samo dek awak, eh. Semua sana punya panjang. Ini ada bunyi. Boleh. Boleh ni. Turun mah, nanti mesti ada habis. Ada lah, ada lah, Bang, baru ambiak tu. Ndak, ni banyak tu, banyak pan ni. Ai. Undang panih. Iyo, iyo.